อาจารย์วิวัฒน์อะก็เกิด29 กุมภานะ อือหือ วันที่เขาขอลาไง เขาบอกว่าลาไปฉลองวันเกิดที่บ้านดิมว่าเราลองถามเขาดีไหมว่าครอบครัวเขายังอยู่ดีหรือเปล่า Yes, girl. I'm on your side now, okay? I don't think she's fickle anymore. I think she's right on the money right now. She is her and Ozone. I think they're gonna lead us out of this. Hello, my name is Rin, and today I am watching Leap Day episode 3. So, in episode 2, we went back to Night and Day's previous birthday, or one of their previous birthdays, where Day was living in, I guess, an orphanage, because his family had already gone, his mom, dad, and his sister already gone, so he was living in an orphanage. And his auntie came to see him on his birthday, and he was really worried about her because he already believed that he was cursed. So when she came, he was like, "What are you doing here? You shouldn't be here, blah, blah, blah." She was like, "Don't worry about it. I don't believe in all that stuff." And she gave him a cake, and it was really sweet. And she seemed like a really nice person. But then she got a call that Ozone was in the hospital, so she had to leave. When she got there, her husband was upset with her because he was like, "Why would you go and see him? You should prioritize your son. That kid is cursed, blah, blah, blah." She was like, "Don't say that." And they're arguing in the elevator, and then the elevator fell and they died. So the curse is real. And because both the aunt and the uncle died, that left Ozone with no parents or guardian. And even though he's older than Day, his autism makes it so that he can't take care of himself alone. So the lady at the orphanage told Day, "You will live with Ozone and take care of him, but legally he's your guardian because at the time Day was still in high school and blah blah blah." So at first Ozone didn't want to live with Day. He didn't want anything to do with him. And it was really kind of sad because they both obviously need each other and they're both aware of this curse. And even though Day doesn't have anything against Ozone, he knows that the best thing for him, probably for Ozone, is probably to not have Day around. But there was nobody else, so he went and he took care of him. And Ozone obviously knows about the curse as well, and he's like, "I don't want to live with the man who's responsible for my parents' death," which is really sad. But over time they got to like get to know each other and get to like one another. When Ozone was having an episode, Day was really there for him and helped him through it, and that's when Ozone started to like soften to him and they became really close, and I think it's so sweet. And then Knight's situation, Knight was happy. He had a girlfriend, they were happy, and she came to his house for his birthday, and she ended up dying in front of him of heart failure, even though she was completely healthy. And I guess that's when he started to really believe in the curse. And I guess that's when he kind of started to like shut himself off from other people. And he was like on top of a roof, and he says he wasn't gonna jump, but we don't know. But he looked like he was going to, and that's when he met Dream, who was like, "Don't stop, don't do that. Your life is worth living." And she was like shouting at him, and she was like, "I'm gonna come." And she went up to the roof and he wasn't there. And then they actually ended up meeting at a cram school thingy. And I guess he remembers her, but I don't know if he ever told her that he was the guy from the roof, because she could only see his silhouette, but he could see her face. So he knows who she is, but she doesn't know who he is. And like we learned in the previous episode that
his family died in like a shootout or some like a mass shooting, and I think that's the same shooting that um Day's sister died in. Because I remember him saying in episode 1 that his sister died. I think she was like a waitress or something, and there was like a gunman somewhere, and she died then. So maybe they're connected through that as well. So that's kind of we haven't really seen, well, they didn't really show any of Knight's family, like what happened with his family. Kind of like we know more about Day's family than we know about Knight's family. We only kind of really saw him with his girlfriend who passed away and with Dream. So I'm hoping we get to see more about his background going forward as well. And then they both were filling out forms for the accident that had happened with Dream and Ozone, and that's when they found out that they were born on the same day. And I guess that is probably going to lead to them kind of trying to figure out this whole thing. So yeah, I'm excited for this episode because I feel like Ozone knows way more than he's saying, because in the preview he says it was my turn. So I want to know what Ozone knows, you guys. I need to know. He knows more than he's saying, or he's aware of more than he's able to communicate. So I feel like going forward, Ozone is probably the key to all of this, and obviously I'm guessing he's the key because he can like sense things and hear things that they can't. So yeah, this drama is so good. Anyway, let's go. พี่โอโซนเหรอ โอโซนจะเป็นผู้ปกครองให้กับเดย์จ้ะ โซนไม่อยู่กับคนที่ทำให้พ่อแม่ตาย ขอโทษนะไม่เดี๋ยวให้เป็นแบบนี้เลยอะ เราชื่อดีมนะ เดี๋ยวต้องจับคู่คอนโวยอิงอะ เราเรียน private อะ เอ้ยแล้วเธอชื่ออะไรอะบายบายนะไนท์เฮ้ยชื่อไนท์จริงเหรอบายบายไนท์บายบายไนท์บายบายไนท์ Oh, we're going back again. Oh, this is it. This is the shooting. Oh, is that the sister? Oh God. Oh no. Oh.อ้าว นี่คุณสองคนเกิดวันเดียวกันเลยนะครับ 29 กุมภา Which is today. ญาติคุณนานาวินค่ะ ครับ คุณนานาวินพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ครับขอบคุณมากเลยครับ ญาติคุณพาฝันครับ ครับ ไม่ทราบว่าติดต่อญาติคนไข้ได้หรือยังครับ เพราะว่าหมอต้องปรึกษาเกี่ยวกับการรักษาของคนไข้ ผมติดต่อไปแล้วครับ แล้วอาการคนไข้มีอาการบาดเจ็บอะไรที่มันถาวรไหมครับ ไม่มีครับ หมอต้องบอกว่าเคสทั้งสองเนี่ยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับ โอ้ย เพราะสภาพตอนที่เข้ามาเนี่ยหมอเห็นแล้วเนี่ยหมอค่อนข้างเป็นกังวลเลย แต่ว่าตอนเนี้ยคนไข้ทั้งสองมีการตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดีเลยครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ Oh. ขอบคุณครับ ค
she got a private room. Her family must be rich. Oh no, he's the rich one. Never mind. I forgot. Knight is rich. ต้องขอโทษนะดีม ถ้าไม่ใช่เพราะเดย์อะเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้น เฮ้ยรอก่อนดิเฮ้ย Oh. ขอบคุณมากเลยนะครับ มีน้ำใจ มีน้ำใจ สารอด้วย ยังไม่ได้กลับบ้านอีกเหรอ ที่หมาดมีเสื้อขายนะเลยอยากเปลี่ยน ถามอะไรเลยดิ เกิดวันที่ 29 กุมภาใช่ปะอะไรวะเด็กชิบหาย ดีมฟื้นแล้วเหรอ เดี๋ยวดีมอย่าเพิ่งขยับนะเจ็บตรงไหนไม่แน่เจ็บหัวหรือเปล่า เราไม่เป็นไรเลยแค่นี้สบายมากไหนอะไหนเจ็บตรงไหนบ้างเป็นไรไหม เราไม่เป็นไรดีมไม่ต้องห่วงแล้วนะ เราสบายมาก Oh my god, you guys! I almost forgot he was actually in the accident as well, and he came เอา out ดีๆ completely นอน unscathed. นิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวเราเรียกหมอ Not a ให้โอเคไหม scratch. I didn't even think of that. Like, เดี๋ยวแป๊บ it's นึง totally fine. การฟื้นตัวในช่วง 12 ชั่วโมงที่ผ่านมาน่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองด้วยว่าถ้ามีอาการแทรกซ้อนประเภทเวียนหัว หรือคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ามองแล้วเห็นไม่ภาพซ้อนเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจร่างกายกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ได้ค่ะ ระยะนี้จะลุกเดินไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังด้วย ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ ครับ เป็นไง ดีใจไหมที่ยังมีเราคอยกวนอะ Girl, you making ดี jokes. ใจดิ At least she's okay. Well enough to make a joke. จดหมอนให้มันดี Bro. ๆต้องพักผ่อนเยอะๆรู้เปล่างั้นเดี๋ยวเราปรับเตียงให้นะ Oh, I love that she's not giving up. She really went in for a hug. พักผ่อนเยอะๆนะ She got a kiss, so I guess that works out. Okay, girl.
ปิดม่านนะครับ ขออนุญาตปิดไฟด้วยครับ โทษนะครับ Not him turning off the lights, but other patients that are in the joint, sir. I mean, I get he's trying to wake him up and make him feel comfortable, but this is a bit much. There's literally other people in the room, buddy. I don't know, at least the nurses don't mind. If they don't mind, then fine. Go for it. The other patients aren't complaining either, so if it works, then that's great. It worked. Color me surprised. Hey, พี่โอโซนฟื้นแล้วเหรอ นี่ใครจำได้ไหมพี่โอโซนรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยโอเคงั้นรอแป๊บนะ พี่ไปบ้านครับ ค่ะ พี่ผมฟื้นแล้วครับ เป็นไงบ้างพี่โอโซน น่าจะเป็นอาการช็อกนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณหมอจะเข้ามาตรวจเช็คอีกทีนึงนะคะ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอตัวก่อนนะคะ จะเอาอะไรก็บอกน้องนะ อย่าหยิบเองเข้าใจเปล่า โอ้ my god Oh my god. โอโซนโดนรถชนเหรอเนี่ย แล้วโอโซนลอยเหมือนนักบินอวกาศไหมอะเดย์ได้ถ่ายรูปไหม โอโซน อยู่เฉยๆ Wait, อย่า hold on. พูดเยอะ ไหมอะเดย์ได้ถ่ายรูปไหม Did you get a photo of me? Bruh. โอโซน Ew. อยู่เฉยๆแล้วอย่าพูดเยอะ นี่เฮ้ยนี่โอ้โหโอ้ my god โอโซนแขนหักด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแล้ว โอโซน ทำไมโอโซนถึงยังไม่ตายอ่ะทำไมโอโซนถึงรอด มันต้องเป็นตาโอโซนแล้วนี่ทำไมอ่ะก็เดย์ไม่มีใครแล้วอ่ะเดย์รู้ไหมอ่ะเพราะอะไรโอโซนถึงยังไม่ตายเดย์รู้ไหม ไปก็เกรงใจเลยเนี่ยที่ต้องให้นายมาดูแลอย่างเงี้ย เนี่ยให้เราดูแลเถอะมันเป็นความผิดเราเองอะ อุบัติเหตุต่างหากไงอุบัติเหตุ ของแบบเนี้ยใครเขาจะอยากให้เกิดล่ะ It's true. ในที่ผ่านเรา But มา she ดูแล doesn't ที่บ้าน understand what แค่รู้ his สึก bullying ผิดหรอ means. น่าน้อยใจจริง นี่เดี๋ยวเธอนอนที่ห้องเรานะ แล้วก็อาหารน่ะแม่บ้านทำให้อยากกินอะไรก็บอก แล้วก็พยายามพักฟื้นให้เร็วที่สุดด้วยถ้าเกิดปวดหัวตาผ้าอะไรก็รีบบอก จะพาไปหาหมอโอเค โอเค รับทราบครับ เฮ้ยเดี๋ยวโทษ ไอ้ โทษไม่มีอะไรแล้ว เชื่อสิ หักอีกข้างไม่ได้แล้วนะ รู้แล้วนะข้างในน่ะ มีแต่ของเจ๋งๆนะรู้เปล่า เจ๋ง ครั้งที่แล้วเจ๋งเกิน โอ้ยรีบเข้าไปเถอะเดย์จัดการให้หมดแล้ว แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ อะไรอ่ะ นี่ถ้าเกิดอยากรู้นะรีบเข้าไปเลยไปนี่ โอ้ my god แขนหักคุมเลยเนี่ย I love him. Oh.
โอโซนปลอดภัยแล้ว กลางวันไม่ต้องเป็นห่วง กลางวันไม่ต้องกลัวนะ Oh. Why is this? Why of all the time for you to be jumping, this is the time you pick? โอโซน Let me not. Let's go back. Because I don't want to play these games today. Okay, internet, don't mess with me. กลางวันไม่ต้องกลัวนะ โอโซน เป็นไรอ่ะ I don't like that sound. It's really high pitched. Hurts What's my on? brain. ดาวเยอะเหรอ ดาวบอกอะไรอีก กลางวันกับกลางคืน ต้องเจอกันให้ได้นะ ต้องเจอกัน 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 เจอกัน Oh, does that bother anybody else? That high singing sound. Not cool. Famous billionaire. Okay. Did they mention his sister in this article? What is this? He's just imagining himself here, right? What is this? Why is everybody's phone ringing at once? Is that thing his dad? Why did he get up? Bro, why did you get up? Ah. Were night and day calling both of them at the same time? Oh. Oh my god, he's definitely gonna blame himself even more now. Oh! He was calling his sister and that's why she got shot. Oh my goodness, and Night was calling his dad. Oh. What the hell?
This is a dream, right? This is a dream. The house isn't really on fire. Ah. Bro, how come he's having visions? You think he's having visions because they didn't die? And he... I don't know.โหไหนทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮะ นี่ดูถูกกันอะ ไม่ต้องกินก็ได้นะ ไม่กินก็ได้นะ เพราะแค่มองหน้าไหนอะเราก็อิ่มทิพย์ละ นี่รีบกินซะ แล้วก็รีบไปพักผ่อน เพื่อมันจะได้หายเพ้อขึ้น มันจะเพ้อก็เพราะเธอแหละครับ กินก็ได้ แค่ไส้กรอกก็น่ากินแล้วอ่ะ อร่อยนะเนี่ย กาแฟก็อร่อย ทำอะไรไม่ได้บ้างเนี่ย Somebody got shy. Aww. อย่าเพิ่งหิวเดี๋ยวหลับอยู่หยุดอย่าเพิ่งร้องเงียบๆเดี๋ยวเดย์ตื่น Oh. หยุดเดี๋ยวนี้นะโอโซนบอกให้หยุดเดี๋ยวเดย์ตื่นเงียบเข้าใจไหมหยุด Oh. เฮ้ยโอโซนบอกให้ท้องหยุดแล้วนะ ฮะ ท้องมันร้องหิว โอ้ยโซนหิวใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดย์ทำอะไรให้กินนะ Oh.
กินได้แล้วอีทนี่ น่ากินไหม โอ้อาริกาโต นี่ตะเกียบเป็นไง อร่อยไหมโอโซน กินดีๆล่ะ แล้วกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำกายภาพนะ Uh-oh. ฮึบไว้ โอโซน ที่โอโซนเคยบอกว่ากลางวันกับกลางคืนต้องเจอกันใช่ไหม ทำไมอ่ะ Yes, Ozone, spill the tea. นี่กลางวัน นี่กลางคืน แยกกันไม่ได้ โอโซนนั่นมันตะเกียบ เหมือนกัน กลางวันกับกลางคืนแยกกันใช้ไม่ได้ อยู่ด้วยกันถึงจะใช้ได้ ใช้ได้ ฮัลโหลครับ ผมเดย์นะครับ ที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์เหมือนกัน พอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยอ่ะเราพอจะเจอกันได้ไหม คือถ้าเป็นเรื่องค่าชดเชยอะครับ ติดต่อประกันเลยนะ แต่ถ้าเรื่องอื่นผมไม่สะดวกครับ เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องเงิน เรื่องเหตุการณ์กราดยิงเมื่อหลายปีก่อนอ่ะ พอดีว่าพี่สาวผมกับลุงของคุณ Oh, his uncle, not his dad. แล้วไงวะ ก็แค่บังเอิญอยู่ที่เดียวกันปะแล้วนั้นก็มีคนตายนั่งเยอะแยะอะ แต่มันบังเอิญเกินไปนะเว้ย ลองคิดดูดิ เราต้องคุยกัน ไม่อยากรู้จริงๆเหรอว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ย เพราะกูกับมึงแม่งคือตัวซวยไง มึงจะสงสัยอะไรอีกวะ คือเรารักใครคนนั้นแม่งก็ตายไง เท่ากับว่าเราแม่งไม่ควรอยู่ข้างใครเว้ย มึงเข้าใจปะ Oh, well, Dream didn't know before, she sure as hell knows now. But you better explain it to her properly. อะไรอะไหนทำไมนายพูดแบบนั้นนะ ดีม คือเรามีเรื่องต้องคุยกัน About time, you should have told her from a long time ago. คือเรามีเรื่องต้องคุยกัน คือ คือนายจะบอกเลิกเราเหรอ Oh, girl. ฮะ ใช้คำว่าเลิกไม่ได้ เราไม่เคยเป็นแฟนกันด้วยซ้ำเนาะ ไม่ใช่ดีมฟังก่อนดิ คือมันจะเกิดเรื่องแย่ๆกับเราอะ เรื่องที่มันไม่ดีมากๆ ในทุกๆ4 ปี แล้วทุกๆปี ที่มีวันที่ 29 กุมภาพันธ์ คนที่เรารัก จะต้องตายเสมอ ไหน ตอนแรกก็แม่เรา ต่อมาก็พ่อ หลังจากนั้นก็ลุงเรา ไหนเดี๋ยวก่อน มันใช่เรื่องที่ต้องทำกัน ดี ข ม นาด ฟัง นี้ ก่อน เหรอ ดิ ไม่นายฟังเรานะ ถ้านายจะบอกเลิกเราอะนายก็พูดดีๆ เธอไม่ต้องมาแต่งเรื่องแบบนี้เราไม่ได้โง่นะนาย Girl, why would he come up with this story? Come on. ฟังเราก่อน คือเรารักใคร คนนั้นจะตายไง
ที่ผ่านมาเราเลยทำเป็นไม่สนใจ ไม่ยอมรับทำเป็นไม่รู้สึกทำเป็นไม่เป็นห่วงทำเป็นไม่รักทั้งที่เราแม่งโคตร พูดอะไร พูดอะไรไหน พูดอะไร ถามว่าพูดอะไรก็ตอบมาดิพูดอะไร ทำไมไม่ตอบวะ Ooh, oi. ฉันจะทำทุกทางให้เธอไม่ไปไหนเธอก็จะไว้ไม่ใครมาพรากไปเธอคือทุกอย่างของฉันเธอคือหัวใจไม่มีวันปล่อยมือเธอได้อีกเลย I thought he was trying to push her away. This is for sure not gonna make her leave now. I'm just saying, this is the wrong approach, son. เราโคตรรักเธอเลยไงดีมเราโคตรรักเลย เธอเป็นคนที่ทำให้เราต้องยิ้มได้ หลังจากที่ไม่ได้ยิ้มมานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่เพราะเรากลัวไงดีมเรากลัวที่ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเธอจะเป็นอะไรไปคือเราไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วเว้ย ไหนจะเสียทุกคนไปได้ยังไงอะ คือเราไม่เหลือใครเลยเว้ย ตอน Just เกิด you. ก็แม่เรา 4 ปีต่อมาก็พ่อ หลังจากนั้นก็ลุง ขนาดหมาที่เรารักที่สุดไม่งยังตายเลยเว้ยดีม His girlfriend died. แต่เราแม่งก็โคตรรู้สึกไม่ชอบ เวลามีคนมายุ่งวุ่นวายกับเธออะแล้วเราก็โคตรรู้สึกแย่ด้วย ที่ต้องทำให้เธอเสียใจ คือเราโคตรไม่อยากเห็นเธอร้องไห้เลยเข้าใจปะแต่พอเรากลัวเว้ย เราเลยทำอะไรไม่ได้ เรากลัวจะเสียเธอไปไง แต่เราไม่กลัวไหน เรา Uh, ไม่กลัว ถ้าเรื่องที่ไหนพูดมันเป็นความจริงอะทำไมเราไม่เป็นไรเลยอะ girl, I know she didn't say how comes I'm completely fine. Madam, I know the bruises have faded, but you were just in a car crash and you were this close to literal death. I'm totes fine. Don't worry about it. Girl, you're new to the party, okay? This man's been living this his entire life. You can't be so casual about this. Talking about, I'm fine, don't worry about it. No, sis. You gotta be on high alert. Okay, we know that his birthday has already passed, right? And she's still alive, which is great, obviously. But death could be chasing them to try and kill them, you know? Like, because they missed the date. If it was me, if he said this to me and I believed him, I wouldn't be like, it's okay, don't worry about me, I'm fine. I'd be freaking the hell out. I'd be like, bro, what do we do to make me not die? Because I like to live, you know? So I'll be like, let's come up with a plan for me to live and for you to not lose anybody else. And for us to live happily ever after. She's talking about, I'm fine. You ain't fine. Death is chasing you now, girl. I feel so sorry for Knight because he's been living this his whole life and she's just like, it's okay. It's not เรื่ okay. องนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย It's not okay. มันก็ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน มันก็แปลว่าเราหาทางแก้ด้วยกันได้ไง ถ้าตามที่ไหนบอกอะเรามีเวลาอีกต้อง4 ปีนะไนท์4 ปีเลยนะเว้ยทำไมเราจะแก้มันไม่ได้อะ Well, I mean, I would be thinking maybe death is coming to chase me today ไหนโคตร until it โคตร kills จะรัก me เราอะ between now and the next 4 years. ไหนเพราะเราก็โคตรจะรักไนท์เลยเว้ย แล้วเราก็จะไม่ยอมให้ไนท์อะต้องเจอเรื่องแบบนี้คนเดียวแล้ว I gotta say, I love her optimism though. I really do. I'd be freaking out. She really said, we have 4 long years to fix this. What if you don't, girl? What if you don't? At least they confessed their love for one another. That was really sweet. ต่อไปนี้ห้ามปล่อยมือ I'm glad he's not in this alone anymore and he has somebody who understands him. I'm glad for that.
but I am still scared. แฟน เอ้ย แฟน She does not have any survival skills. She just wants this man. She said, let's be dating. Let's be dating right now. อะไรอีก ไปเสร็จไปฟ้าจำลองต่อไหม ไม่ได้ ยังไม่หายดีเลยเนี่ยยังไงก็ไม่ให้ไป และอีกอย่างเดย์ต้องไปทำงานต่อด้วย My God จะให้หายได้ยังไง เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว No rest for my soul. I love him. ถ้าโอโซนทำตัวดีตอนกายภาพเนี่ยเดี๋ยวเดย์ซื้อไอติมให้กิน เย้วานิลาช็อกโกแลตวานิลาช็อกโกแลต ได้แค่อันเดียว วานิลาช็อกโกแลตวานิลาช็อกโกแล อั ต นเดียว วานิลาช็อกโกแลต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 วานิลา ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ดาวจ๋าแขนมาแล้ว นี่ มาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดย์ต้องกลับไปเรียนแล้วนะ ไปด้วย เอา ไปด้วย บ้านไป โอโซนไปด้วยโอโซนไปด้วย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 ไป นี่ ด้วย นี่ ไป นี่ ด้วย นี่โวยวายเดี๋ยวก็ได้ใส่เฟือกอีกหรอก เดมั่วโอโซนโอโซนจะไปดูแลเด แหมหายเรียงละซ่าเลยนะ โอโซนทำให้กลางวันกลางคืนได้อยู่ด้วยกัน ดาวจ๋าแขนมาแล้ว Oh, let's everybody get What's over together. ไปไหน ไปหากลางคืนไง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโทษไปไหน ใคร Please, ไหน please don't blank ไหน him. เหรอ Please do Cool not on the blank new one, him. ไปฮะดิม Bro, he's trying to help you. 5,000 Why is he running away? 29 กุมภาพันธ์ 2008 พี่สาวผมกับลุงตายพร้อมกัน เพราะเราพยายามโทรหาเขา ตอนนั้นผมก็พยายามโทรหาพี่สาวผมเหมือนกัน 4 ปีก่อนก็พ่อ 8 ปีก่อนก็แม่วอถามคำเดียวนะ มันเรียนแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม ถ้าพวกเราจะเป็นตัวซวยอะเราควรช่วยกันแก้ปัญหาหรือเปล่าว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะ ไม่ ถ้าพวกเราเป็นตัวซวยจริง เราไม่ควรอยู่ที่เดียวกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ไหนแต่เราว่า รีบ เราจะไม่ยุ่งกับพวกเขา กลางวันกลางคืนต้องเจอกัน ถึงจะใช้ได้นะ เหมือนตะเกียบไงตะเกียบ ตะเกียบอ่ะ มึงฟังกูนะ ตัวซวยอย่างพวกเราอ่ะ ไม่ควรอยู่ด้วยกัน ดีไหมครับ Bro, why are you being so hostile? Everybody's trying to help. What the hell? ไหนแต่ที่เขาพูดอะ มันก็แค่เรื่องบังเอิญประดีม คนอื่นก็มีญาติพี่น้องพ่อแม่เหมือนกันหมดอะและอีกอย่างนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่เกิด 29 กุมภาพันธ์คนอื่นอะเขาใช้ชีวิตกันยังไง Their teacher's born on that day. อาจารย์วิวัฒน์อะก็เกิด 29 กุมภานะ Mm-hmm. วันที่เขาขอลาไง เขาบอกว่าลาไปฉลองวันเกิดที่บ้านคิมว่าเราลองถามเขาดีไหมว่าครอบครัวเขายังอยู่ดีหรือเปล่าอะ Yes, girl. I'm on your side now, okay? I don't think she's fickle anymore. I think she's right on the money right now. She is her and Ozone. I think they're gonna lead us out of this. เชิญครับ พ
อาจารย์นิวัฒน์สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับนักศึกษา ขอบคุณครับ อยากให้ผมช่วยครับ คือพอดีวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ ผมลาหยุดเรียนไปก็เลยจะมาตามงานนะครับ พอดีเป็นวันเกิดผมอะครับ อ้าวเหรอ นี่คุณเกิดวันเดียวกับผมเลยนะ ไม่มีครับ ไม่มีงานอะไร เพราะว่า ผมก็หยุดอยู่บ้านจะลงวันเกิดเหมือนกัน ที่บ้านเหรอครับ I think you lying, teacher. หมายถึงกับครอบครัวอาจารย์เหรอครับ ก็ใช่สิครับ ลูกสาวแล้วก็ภรรยาผมฮะนี่จัดเต็มกันมากเลยนะ4 ปีมีครั้งหนึ่งตื่นเต้นกับผมสิ Wait, does he have like a real family? Did he break the curse? Or is he lying? อาจารย์มีลูกสาวด้วยเหรอครับ ก็มีสิคุณอาจารย์ก็เป็นคนนะครับ มีลูก Y'all, ได้ either he's lying or he really did like break the curse, or maybe he wasn't cursed. But I have a feeling he was. อ๋อครับ ก็ถ้าไม่มีงานอะไรก็เยี่ยมเลยครับอาจารย์ ยังไงผมขอตัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Teacher, are you lying? Do you know more? He knows more. Look at him. Oh, maybe they died and he went to their like grave. อีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่คะ เด็กอีกครับเด็กอีกนี่ดีเด็กอีกครับเด็กอีก Y'all don't see the wife is flatline? Hello? You can't hear that? อาจารย์คะแม่เด็กเสียชีวิตแล้วค่ะ Is that not his wife? เที่ยงตรงพอดีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ Was that his wife? ว่าคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันเจอกันวันคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคืนต้องเจอกันคืนต้องเจอกันคำว่าคืนต้องเจอกันคืนเจอกันคืนเจอกันกลางคืนเจอกันคืนเจอกันกลางคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกันคำว่าคืนเจอกัน What is he looking at? What is Knight looking at? สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มึงรักไม่อยู่ใต้กฎของเกมเฮี้ยนี่หมดอ่ะ อย่าเอาความสวยของพวกเรามาคูณกันดีกว่า ไม่ใช่ความผิดเดย์ความผิดลิฟเดย์ เธอต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา แค่ถามตอบไม่ต้องไปตามล่าหาความจริงอะไรทั้งนั้น กลับบ้านกันส่วนอยากวาดภาพด้วย เป็นคราวที่ 2 What the frick? I don't like that. I don't like that. That was freaky. Okay. Whew. All right. That last part of the preview kind of freaked me out a little bit. All right. So again, I totally get why Knight is a little bit apprehensive and scared or whatever, but I would have thought that after all this time of dealing with this on his own, he would actually want some like help, answers. Maybe somebody can help him figure this out, especially now that he's finally let Dream in. Listen, I gotta tell you, when Dream was like, it's okay, don't worry about it,
I thought for sure she was like fickle girl and she was just gonna be like la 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 la, but she's not. She actually seems as though she wants to actually fix this problem. Obviously she doesn't want to die and she wants to be with Knight. So fixing the problem is the only option that we have. So yeah, I'm okay with her. I feel like maybe she did just say that to kind of comfort him. Even though I was like, girl, none of this is okay. She probably did just say it to like calm him down and comfort him. I'm glad that she didn't because it looked for a second there that she was going to like overreact and then like run out and be like, if you don't want to be with me, just say so. But she actually let him explain and she understands and she like she wants to like what do you call it? She wants to help him and she's not judging him in any kind of way. So that's great. And yeah, like obviously all of this stuff has been such like a burden on both of them, both night and day, but it really does look like it has taken everything out of Night. Like he's completely cold and shut off and just doesn't communicate well with other humans, whereas Day, he seems like obviously it's affecting him and he's aware of the problem and all that stuff, but I don't know if it's because he first of all he was in the orphanage where he seemed to have those other kids that he was like, you know, friends with and playing with, and then he has now Ozone who he takes care of and he's close to, so maybe that has like made him not as shut off as Night, because it seems Night doesn't have anybody else in his life, you know, like other than like his housekeeper and stuff like that. And before his girlfriend Joy died, he seemed like he was also a happy person. So yeah, it's taken a toll on him a lot harder than well, I wouldn't say a lot harder, it's affected him differently, but I think it has made them both obviously scared, but it's scared Day enough that he wants this to like just go away and he's looking for answers now. And how, like, what was that? How was he able to kind of be in that vision of, or that flashback? How was he able to be in that memory when his sister and Knight's uncle died? Like, he wouldn't have seen on like any police report or any article that he was reading that he was calling his sister and Knight was calling his uncle, right? He wouldn't have known that other than if he was there in that vision. So how was he able to see that? Like, what supernatural forces are working here that he was able to see that and also see Ozone on fire? Like, what the freak? What is happening? And I'm hoping that that's that last part of the preview where Ozone is like the blood. I hope that's also a vision. Okay, it has to be. It has to be. And I love the fact that Ozone is like, now that he hasn't passed and he's like, he's wondering why, you know, it was his turn. He's wondering why he's fine. But the fact that he's fine now and he's like trying to be like big brother to Day and take care of him, the patting him on the head is so cute. I love that. So yeah. Oof. The more we learn about like like we get little bits of like background story in each episode and stuff like that, which the more you learn, the more your heart just breaks for them, because we know that their families have been passing away on their birthday. Like we've known that from the beginning, but actually kind of like seeing it, like in the previous episode, seeing Joy kind of just like fall on the floor and start like convulsing, and then seeing the aunt and the uncle in the elevator, and then in this episode seeing that
both Night and Day were calling the sister and the uncle at the same time, and that was kind of why the gunman heard them or knew where they were to shoot them. Like, bro, so sad. So sad. But yeah. And now we know Mr. Teacher has secrets. He wants to talk about, oh, I have a daughter. Like, bro. The look on Knight's face was like, you have a daughter? But I don't know if, because the nurse said, oh, doctor, the mother passed away. If it was his wife, wouldn't they have said, oh, your wife? You know, wouldn't have reacted differently. So I don't know if that was his wife and the child who was born was his child. And if that child is his child and the child died on his birthday, that means the child is also born on February 29th, right? Which, what does that mean? Is the kid cursed? And if you're cursed, does that mean that you ain't gonna die? Like, right? Because the 29th people, they seem to be just living and not dying. Everybody else is dying around them. So maybe if that is his daughter, she's alive because she's born on the same day and she has the same curse. Oh my goodness, can you imagine? But Mr. Teacher is definitely lying tonight. I don't know if that's gonna make Night want to seek help from Day and Ozone, or if he's just gonna be like, no, he's fine, it's just me and this one who's cursed and we should stay away from each other, blah blah blah. I don't know, guess we'll find out. Anyway, that was a really great episode. I'm glad everybody's alive and well. I'm also very glad that Night finally told Dream what's the tea and, you know, that he's cursed. And I'm really happy that she wants to help him break the curse, and Ozone as well wants to help Day break the curse now that he's like he's listening to his visions or whatever. So yeah. Ooh, can't wait for the next episode. Thank you for watching episode 3 with me. Hope you enjoyed it. I'll see you in the next video. Bye.